Banjir sané nimenin wewidangan Badung Selatan pamekas ring wewidangan pariwisata, majanten patut kapikayunin becik. Sangkaning punika, Bupati Badung nedunang Tim Reaksi Cepat Badan Penanggulangan Bencana Daerah saha ngambil makudang-kudang pamargi mangda banjir nénten kantos kapanggihin malih. Karena kami tidak ingin banjir itu nanti akan muncul. Parindikan puniki kabaosang Bupati Nyoman Giri Prasta. Manutnyané ngarepin kawéntenan banjir pamekas ring wewidangan pariwisata sakadi ring Kuta, Legian wiadin Nusa Dua, anggannyané sampun nedunang tim WRC Badan Penanggulangan Bencana Daerah sané setata sayaga ngarepin baya banjir wiadin nglaksanayang evakuasi. Manut Bupati Giri Prasta, banjir puniki taler sangkaning agengnyané pangrauh toya saking ulu. Napi malih ring galahé punika wewidangan Tanjung Benoa taler keni banjir rob. Sedimentasi endapan lumpur sayan akéh mawinan ngwetuang rob. Pemkab Badung taler sampun nglaksanayang makudang-kudang seseleh ngruruhang pamargi mangda baya puniki nénten kapanggihin malih. Pemkab Badung taler prasida nglaksanayang sistem kontrak majeng tanah duén krama sané jagi kaanggén pamargin toya mangda toya tukad sayan gelis ngruruh segara. Yang di darat ini tidak bisa langsung turun ke laut. Itulah maka kami pemerintah Kabupaten Badung sudah melaksanakan itu astungkara 2019 selesai, dan kami juga sudah berkoordinasi dengan Balai Air, dan kita bersinergi, mau tidak mau kita harus mohon izin juga kepada provinsi dalam tatanan untuk pelaksanaan kegiatan ini. Oh, nanti ada yang namanya sistem kontrak yang kami lakukan. Itu sudah masuk kepada tatanan kajian, karena kami tidak ingin banjir itu nanti akan muncul kembali, karena ini sudah boleh dikatakan dekade 9 tahun itu muncul yang ada di Kabupaten Badung, dan kita sudah melakukan langkah 2019 rampung semua. Sakadi sané kauningin, ring makudang-kudang rahina sané sampun lintang, banjir nibénin wewidangan Badung Selatan, sakadi ring Bypass Ngurah Rai, Nusa Dua, Kuta miwah Legian. Sufiatna, Bali TV.